Unu? Ari. Unu dagun? Lun. Ini pas. Sanam dulu na, siya sambil.